Iqnan khawf muiq-ar nar sheuq bi daef keuvlaf Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav yawshaef khanqsaer huiq luf gar iqnyir deuq khawf nuisar heulof laer dawqcawq puq ma. Iqnan Jarlif lafkhoer anr-eu dawq tiqdawq-anr mae, iqnyir deuq-anr aer shaw naeq mawf nya. Siqnya deuq gharduq nawr-aq maqloq-a lawr. Maqsiqnya deuq gharduq gardanr coeq mae lawr. Aqmeq laer aer-eu teu hmq garkawv aernaeq mawf nya. Aqduimaf guiqlanq shar nar Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae guiqlanq shar-eu ma-aer ghaq nar aqmeq laer aer ma lawr. Aqmeq laer aer-eu teu-aq, ngar jir nuima tsaq ma, ngaq-anr jir bi keuvle-awq, ngar jir geuf ma laer aer-eu mae lawr. Dawqtsuif-aer lawr. Yawbae nan Haleluya laer aer-eu heulof-aer, Haleluya laer aer jir, Miqyaer-anr jaceuq ma, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma, Miqyaer-anr jaceuq-awq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq laer aer-eu dawqtsuif lof-aer, heulof durni aqmeq laer aer-eu heujir ngeur mae, tsaq mae, ngar jir tsaq ma, ngar jir geuf ma laer aer-eu mae. Jarlif yawoer lafkhoer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr jir, Sanqpaq Miqyaer aqmeq teu bi aer-euq ghawqmya gar anr-eu mae. Aqmeq laer aer-eu-aq, nuima tsaq ma, ngar jir geuf ma, ngaq-anr jir bi keuvle-awq laer lawr lawr. Heulof-aer aqmeq laer aer-eu garkawv-anr tafler nae, heulof boftaq gar yamawr mae lawr. Teumirnae aqduimaf tiqpov nav guiqlanq dawqmaeq ngae, yawqha-anr ghaq zalar-eu khoertsanr aqmeq laer aer-eu mae lawr. Awq, ngar jir nuima tsaq ma laer. Nar yawjeq miqjeq, Miqyaer guiqlanq bif luf-ur laer aernar, aqmeq laer aer-eu mae lawr. Awq, ngaq khoertav bi keuvle-awq, ngar jir nuima tsaq ma laer aermawf-eu mae lawr. Aqdui-euq daefzir lafkhoer aqmeq laer aer-eu heu-aq, Miqyaer jawrpaw nae, Miqyaer jawrpaw nae aqmeq laer aer-eu byanler-eu mae. Miqyaer guiqlanq bif luf-ur laer aer ngaejawr-aq, ngar geuf ma, ngar jir bi keuvle-awq laer aer-eu tsaq gar nae yaefpaq-aer mya laf mawf. Heu-aq aqduimaf Kalizaq deuq lafkhoer zmq-eu dawq-awr lawr. Teu khoerlof durni mirnan yawbae nan khawf Haleluya laer aer-eu teu, Miqyaer-anr jaceuq ma, Miqyaer-anr jaceuq-awq, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awq laer aer-eu paf-aer gordzaeq-eu, keuvle dzaeq-eu, dawqtsuif naq dzaeq-eu Haleluya pyeuf-eu lof-aer, iqnan aqmeq laer aer-eu teu jir, ngar-ir geuf ma, ngar-ir nuima tsaq ma, ngaq-anr khoertav bi keuvle-awq laer, ngaq-ir nuikhanr shir ma laer aer-eu taf-aer byanler dzaeq-eu, dawqtsuif naq dzaeq-eu mae. Teumirnae aqduimaf aqmeq laer aer-eu ma. Aqmeq laer aer-eu teu Jarlif lafkhoer aqkaq ghar lawnmr-aq maqsiq-a lawq. Heugar manr Jarlif lafkhoer-aq, khoerba ardanq bae sanqbof-anr nae daq-awr panmaeq sanqbof-anr keuvni guihaw ngae, 66 tsanr anr nga-a lawq. Aqmeq laer aertaq-euq 66 tsanr anr nga-a lawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq jir, heu bi ghovshaw nya gharduq, heu bi noeqtaq gharduq aer gaqlar-euq jeq pyeuf ma lawq. Teumirnae aqduimaf tiqpov nar, aqduimaf Kalizaq deuq Jarlif gui-awq ghaq maqkhav hawr-eu, cawqcawq Jarlif lof-aer maqbyan maqkuv-awq ghawqmya ja-eu mae lawq. Teumirnae aqduimaf aqkaq-anr maqpov duq nya-eu jeq, ma-anr gar pov duq nya-eu mae lawq. Ma-anr mirkhanq jawr deuq-aq, taq mirkhanq jawr deuq-aq, aqkaq-anr maqpov duq nya-eu deuq, taq Jarlif-anr pov duq nya-eu lof-aer, khoerlof-aer povtsaq nya-eu mae lawq. Teumirnae aqkaq ghar nawr aqjox maqsiq, ma-anr Jarlif-anr aqmeq laer aer-eu teu 66 tsanr anr nga lawq. Teumirnae Miqyaer aqdui khoertav guiqlanq keuvle taef-a. Aqdui geufma nuima tsaq ma. Miqyaer-or, ngaq-anr nuikhanr shir mya, ngaq khoertav bi keuvle-awq laer aerluf-eu tiqjeq pyeuf nga. Aqduimaf aqmeq laer aer-eu-aq, yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur laer aernar, aqmeq laer aer-eu-aq, awr, ngaq khoertav guiqlanq bi keuvle-awq, ngar jir nuima tsaq ma, ngar jir nuikhanr shir mya laer aer-eu mae lawq. Teumirnae iqnan khawfni aqmeq laer aer-eu dawqtsuif-aq paqjeq-a laer aer-eu garkawv lawq. Cavgav jeq pyeuf ma lawq. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur.